Ekiagera moroche eserekari eye eyarosetigwe na William Ruto na Gachagua. Bono ekero bacha gotebia omosike Raila Odinga ng'a Raila Odinga ng'a suka gocha, oikire oo onyorire ng'a bamineine chisegi chinyomba pa. Ekorokana egetanda keria barosetie bararere okere amagwa, basire gokerarera. Ebirombeta biichire oo, eh, gose bono ng'aki moroche? Obi bi biichire oo. Bono biabasinyire, na intwe togoteba ng'a oyorosetie egetanda keria akebeka amagwa, tiga anyarusie ere buya buya. Gose bono ng'aki? Tiga banyarusie amagwa aywo boka. Egento keria togoteba ng'a Noteba Rigathi, noteba ng'a William Ruto, inche buna nkorora timaeti nong'aki mokorora. Serikali eye yatokong'eirie obogima aro, gose bono obo ore mogoteba? Mpaka abana baito abasinini aiga agochi gotenena koboria, koboria tu ng'a ng'aki ebinto bisaregete. Omwana oyo okorokwa Morara, Morara tari oyoito korwa? Okoboria gwoka iga, akoenda oborie ng'a nki okong'ainera abanto na kwarosirie epaara na paara teiyo. Igo osariri kende? Oborie ng'a chibesa echi chiaruete eserekari chirosie gento gete? Ntochirochi. Okoboria okwo igo obongigwa buna nki gwachia gotumia egento eki kiacha ekemo koroka gose WhatsApp yaani ng'a agopostia egento aria tu ng'a toroche eserekari mbobe ere obwate. Igo amang'ana tari buya inche buna ndoche. Lakini bono Moete ekura eyemo yaino mwensi pi, ng'a onyebwate, tari okoba omogeni. Igo bono ning'ancha nintancha bakanche nsarage ekura. Ekura bakanche nyesarage. Ekero togokora tore public participation rero, nainwe nabo mogontebia korwa nkaa, ekiagera erieta riane moche morore rikorangerwa ng'a bono korwa Nyamira 046 okong'a omogeni, Unapewa yes ama no. Inche nkobogoria oku naki ngwata? No gose yes? No gose yes? Kai? No gose yes? Bagenda bagenda bonsi? No gose yes? No? Aya. Bono abande more yes, abande no, bono mbarabwo abange gose? Eh? Gachagua aende asiende? Waende wote? Na nabataiga eserekari eye ebwate amagwa. Moroche nonya nigo iga more emigisi. Omore emigisi. Inwe bono more emigisi. Igo bono mora morang'e direction. Morang'e direction. Eh? Agende. Agenda. Aya. Ndoche ng'a bakang'enderere kobaboria, lakini egento egento kero ekenene ntagete morore, nkori ng'a Ogoonchogana oko, ogoonchogana oko kwagerire ebinto bisaregete. Gose bono? Ee, ogo igo egento intwe tware gosaba, aba aba omonto okorokwa William Ruto, intwe egento tware komosaba, egento ekenene totagete, totagete tokorerwe egasi. Intwe buna abanainchi. Ato asoke isiko, atoe omwerekeo na gochia motwe, ng'aki togokora ki? Togokora. Eki nakio egento ekenene totagete, ekiagera chisegi echi chiabo ase banyoranete, ase babwataneretie enyangi, ase anyorete omong'ina oye, ase omong'ina oye arugire obokima botari koyia, ase arugire obototo, ase abaikire ching'eni echumbi enyinge, noo twarenge? Intwe ntwarenge oo. Bono tokoruterwa ebitina totamanyeti ase biarukuru. Intwe ntwarenge UDA, twarenge serikali eyio, Bono tokoreterwa ebitina totamanyeti, lakini rende nabo nabo nkobategerera, nainwe manya kombeka ase amasabo, ningoika Nairobi, ng'ake ekura ebateba ng'aki omonyamira akorete ki? Atagete. Eki ngoteba. Namba ibere, intwe naba intwe na twensi.